Déjelo. Una cerveza fresquita. Sí, eso estaría bien. Y mierda. Creo que esa puta me ha pegado algo. ¡Me muevo! ¡Mierda! ¡Te derrotaré! ¡Está! Voy hacia la alarma. ¿Qué le ha pasado a la lata? No, por favor. No me dejéis morir. Ojalá mi... ¿De qué vas? Si sabías a dónde tenía que ir, ¿por qué no me lo dijiste? Jason. Que no se te vaya la pinza. Tú eres el que juega este puto juego. Yo solo soy el público. Y quiero un show de primera. Déjame pasar. Pues no. Primero te enseñaré un poco de historia. ¿Mm? ¿Estás listo? Escucha esto. Imagina. Piensa en este monumento brutal a la ironía. Los putos japos forman una unidad especial de... ya sabes, para buscar tesoros perdidos para su imperio. Pero los muy imbéciles no se dan cuenta de que esto... están construyendo esta mierda justo encima de lo que están buscando. Pregúntame qué están buscando. Venga. No. Debería castigarte. Debería. Pero ¿sabes qué? Mejor castigaré a Keith. Buscaban el Chao Yan de los cojones. El buque insignia de un famoso general chino, un tal Shen He. Pero esa mierda simplemente desapareció. Con toneladas de riquezas dentro, incluido, sí, mi puto cuchillo. Eso es todo. Cuídate mucho, ¿eh? La lección ha terminado. Voy a matar a ese hijo de puta. Han destrozado este sitio, pero bien.
¿Los tíos de Bass están aquí? Ese sitio me da escalofríos, tío. No me gusta ni un pelo. ¡Mierda! ¿Cómo después de almear? No debería haberlo hecho a pelo. Dios, haz que pare. Solo otro chute. ¡Qué calor! ¡La puta hostia! ¿Quién mataste a los tíos? Vale, vamos. Entonces, ¿buscan un cuchillo japonés? Joder, entérate ya. Calor. Creía que sonaba algo por allí. Joder con el calor. Que alguien me... ¡Joder!
Creo que debo alcanzar esa cornisa. 2 interruptores. Fácil. Parece que está podrido. Oh, venga ya. Creo que ya está. ¿Esto es lo que estoy buscando? Vale, bien despacito. ¿Cómo haces siempre para encontrarme? Es verdad. Dejas un rastro de migas de pan humana, socio. Hasta un sordomudo podría encontrarte. No me quejo de las bajas. ¿Subes? Venga, dame la mano. No tengo tu cuchillo, ¿vale? No, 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 Jason, no vale. Solo te he pedido un puto cuchillo, pero eres demasiado incompetente, demasiado perezoso para conseguirlo. ¿Muy ocupado con tus juegos? Pues vale. Entonces yo jugaría a los médicos con Keith. Solo he encontrado este anillo. Seguro que encaja en la brújula. Bueno, no sé, ponlo entonces. Esta mierda es mágica. Me estremezco al pensar lo que nos espera. Nos vemos, Jota. Tú ya sabes dónde tengo que ir, ¿no? No, tío. Solo sé hacia dónde. ¿Cómo? Tú, cabrón. Has tardado lo tuyo en llegar, ¿eh? La verdad, me preocupa que ya no te lo tomes en serio. Pero, Jota, tranquilo. Mira a Keith. Keith no hace más que llorar. Se está poniendo un poco pesado. ¡Cállate ya! No tengo otra lección de historia para ti. Escucha. ¿Recuerdas a Senji? Con sus barcos del tesoro intentando reunir riquezas para los Min. ¡Dime! Sí, señor Ba, claro que sí. Responde así, ¿vale? Si te hago una pregunta, respóndeme, ¿vale?
Bueno, pues el puto Senji tiene un capitán llamado Lincoln. Y el muy cabrón desaparece con su barquito, el Chaoyan, lleno de juguetitos, ¿sabes? Y planta el culo justo aquí. Esclaviza a todos los lugareños, pero Senji, oh, el muy cabronazo, hunde su pequeño imperio en unos años. ¿Y qué pasó con el tesoro? Muy buena pregunta, joven Jason. Muy astuto. Pues el tesoro. El tesoro. Nadie sabe dónde está. Ya no está en el barco. ¿Mm? Y Lincoln, el cabrón, desapareció. Todos buscan esa mierda desde entonces. Incluso los putos japos pusieron la isla patas arriba buscándolo. Así que no te entretengas, Jota. ¿Mm? Espabila. Suerte. Esto se me acabará derrumbando encima. Chinos, japoneses, británicos, medio mundo ha estado en la isla. Pero ninguno de estos cabrones se ha quedado mucho tiempo. Ahora el sitio es nuestro, y por mis cojones que lo va a seguir siendo. Empezad a buscar. La verdad es que no estoy de humor para una barbacoa. Francotiradores, debo ir con calma. Espero que esto no sea nada. Tranquilo, solo echas un vistazo. Estaré volviéndome loco.
Venga, seas quien seas. ¡Joder! Ya veo. Tengo que derribar el tejado. ¡Joder! ¡Ja! ¡Morded el polvo! ¡Hijo de puta! Probaré con la brújula. ¡Ah, ah! ¡Sí! Sí, esto acojona un poco. Sin salida. ¿Habrá alguna forma de activarlo? ¿Por qué será que esto me da mala espina? Vaya. ¡Oh, no, no, no! Bueno,
Por ahí ya no voy a salir. Vaya. Joder. Otra pieza de la brújula. Este sitio se va a venir abajo. Me has puesto un localizador, ¿verdad? Eres mi alumno favorito. Apártate de mí. Así que ahora cortas tú el bacalao, ¿eh? Héctor, parece ser que ya no soy el que manda, así que desmóntalo todo. Y raja aquí de parte a parte, ¿quieres? ¡Espera! Espera. ¿Qué decías? Tú cortas el bacalao. Héctor, mira. Parece que vuelvo a mandar. Sí, no rajes a Keith. Nah. Bueno, ¿vas a encontrar mi cuchillo? Ya casi estoy, creo. Ya casi estoy. ¿Hablas en serio? Vale, vale, ya casi estoy, señor. Mete la pieza de la brújula. Muy bien. Entonces me piro, ¿vale? Ten cuidado.